kardetakse, et lekivad nende ärikriitilised andmed, lekivad nende ettevõtte sisemised teadmised, info nende klientide kohta, töötajate kohta ja nii edasi. Ja ma võin öelda seda, et see on täitsa adekvaatne risk, kuna mida ma näen, on see, et ettevõtted väga tihti kasutavad laialt ettevõttes sees ChatGPT tasuta versiooni, Google Gemini tasuta versiooni ja nii edasi, mille puhul nii ChatGPT kui ka Google selgelt ütlevad, et kui sa kasutad tasuta versiooni, siis kõik need andmed, mida sa annad nendele edasi, nendel on igasugune õigus kasutada sinu andmeid. Sisuliselt sa annad õigus enda andmete üle Google'ile ja ChatGPT-le. Aga see ei tähenda, et see nii peabki olema. Nende riskide vähendamiseks sa esmaselt peab tagama seda, et sa kasutad õiget tööriistu, kus sul on olemas nii tehnoloogiline kui ka juriidiline kaitsemehhanism, näiteks leping Google'iga või leping OpenAI-ga, mis ütleb, et sinu andmeid ei kasutata ja nad kaitsevad sinu andmeid ja seal on turvaline keskkond ja nii edasi. Siis teiseks kindlasti peab olema tehtud selgeks töötajatele, kuidas need tööriistu õigesti kasutada ja mis andmeid üldse tohib sinna saata. Väga tihti, väga paljude ülesannete ärategemiseks ei ole üldse vaja saata ärikriitilised andmed ettevõttest väljaspoole. Täitsa on võimalik võtta näiteks mingi leping, mingi dokument ja seal ära korjata kõik sensitiivsed töötajate andmed või klientide andmed, anonymiseerida see dokument, see andmekomplekt ja vähendada enda võimalikud andmete lekke võimalused. Teiseks peab arvestama sellega, et kui sa näiteks paned üles sinna mingi väga olulise projekti või väga olulise sensitiivse ettevõtte sisemise info, see tõenäosus, et teine ettevõte saab seda kuidagi kätte, on äärmiselt väike. Seda peaaegu pole võimalik teha, ehk isegi kui ChatGPT või Google kasutab sinu andmeid enda mudelite treenimiseks, on väga tõenäoline, et see andmemaht, mida sa sinna saadad, on äärmiselt väike. Mis tähendab, et ChatGPT ikkagi ei õpi nii palju sinu ettevõtte kohta, et hiljem suuta vastata mingite kindlate dokumentide alusel või kindlate sisemiste projektide alusel. Et seda ei pea kartma. Tehisintellekti kasutus on turvaline ja läbipaistev.